Nowenna do Dzieciątka Jezus, dzień trzeci. By każde dziecko zostało z miłością i mądrością wychowane. Szczęście dziecka polega na tym, że jest kochane. Święty Jan Bosko. Każde dziecko ma prawo nie tylko do życia, ale także do pełnego miłości, troski i mądrości wychowania. Rolą rodziców staje się przygotowanie go nie tylko do życia doczesnego, ale także do życia wiecznego. Nie wszystkim udaje się sprostać temu zadaniu. Prośmy dziś nie tylko za dzieci, ale także za ich rodziców, o wszystkie dary konieczne do dobrego zaopiekowania się dziećmi, które zostały im dane przez Boga. Powierzmy w tym dniu szczególnie także dzieci osierocone, wychowujące się w domach dziecka i placówkach wychowawczych, by na swojej drodze życia spotkały się z osobami mogącymi choć w części zastąpić im rodziców. Panie Jezu, który sam będąc dzieckiem, doświadczyłeś rodzicielskiej miłości i troski, proszę Cię dziś za wszystkie dzieci, by także doświadczyły mądrej miłości swoich rodziców. Proszę Cię, by każdemu z nich przekazano wiarę. Wesprzyj szczególnie tych rodziców, którzy się boją rodzicielstwa i nie ufają sobie, a przez to nie radzą sobie z rodzicielstwem, uciekając się do przemocy lub rozpieszczania dzieci. Pomóż im znaleźć odpowiednią pomoc. Daj im dar żywej wiary, by jednocząc się z Tobą, umieli sprostać tym wszystkim zadaniom, które przed nimi stawiasz. Polecam Ci wszystkie dzieci osierocone, by umiały się uporać z tak dramatyczną stratą i spotkały ludzi gotowych nieść im pomoc. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.